Avea ia lenei avanoa ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou tapuaiga i lenei taeao, i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Faamalo le soifua laulelei, le soifua maua, soifua manuia. Faafetai o lea ua alafai mai i lenei taeao ua faafouina lo outou malosi i le agaga o le Atua, ma ua faapena ona muai usu mai i Lona malumalu paia, ia e amata ai tapenaga o lenei foi aso Sapati, ia ma tuuina atu o tatou faamoemoega lelei uma i le Atua. Faamalo le onosai, faamalo le fiafia e tapuai i le Atua i lenei taeao. Faatalofa atu foi i nai a tatou aiga o lo o tatou fai tapuaiga faatasi i lenei taeao, aemaise ua oo mai e masani. Maua atu foi o lo o tatou fai tapuaiga ma nisi o auauna a le Atua, susuga i faafeagaiga, ia o lea e asiasi mai i totonu o le tatou mafutaga i lenei taeao. Faamalo le soifua galulue, faamalo le soifua laulelei. Ia aemaise foi le tapuaiga a nai o tatou tama ma tina matutua, nai o tatou aiga ua le mafai ona tatou fai tapuaiga faatasi i lenei taeao, e faatalofa atu i le suafa mamalu o le Atua, aemaise Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. Ia manuia le tatou tapuaiga i lenei taeao. Talofa tamaiti. Ia, malo lava le faamalolosi mai i le tatou lotu i lenei taeao. E le i ae le aoga sa, ae lea lava tou te faamaoni mai i le tatou tapuaiga. Faafetai tele ia te outou le fanau, ia aemaise foi matua, la outou galuega faifaipea e tuu mai fanau e omai i le tatou tapuaiga. Tamaiti, ia, masani lava ona faamatala tatou tala i le faa-Peretania ina ia malamalama uma ai tatou. Ae i ai le mea lea ua tupu. O le tatou Ekalesia, o le tasi lea o Ekalesia e ono i Niu Sila ua filifilia faapitoa e le Matagaluega o Aoga e pailateina le latou polokalame lea e tau o le faamalosi i lau gagana. Lea la, e amata atu i le Aso Sa nei, o le a ou toe, o le a ou faamatalaina a tatou tala faa-Samoa ina ia tatou ogatasi ma le faamoemoe lea ua tuu mai i le tatou Ekalesia. O le polokalame lea, a lelei ona faatino, ia ona lavea uma ai lava lea o isi Ekalesia a tatou i Niu Sila. Ia, lea ua aumai le faatuatuaga i le tatou Ekalesia ma isi Ekalesia e 5 i Niu Sila atoa, e pailateina ma amataina le faamoemoe lea. Ia, lea la, o le tatou tala i lenei taeao, o le a faamatalaina faa-Samoa. Afai e te le malamalama, ona e alu lea i le fale fai i ou matua, toe faamatala mai lava le tala faa-Peretania, ia ona faamatala atu lea e latou. Ia, a o le tatou tala lava, ia, o le a faa-Samoa i lenei taeao. Talu ai ona o le manatu autu o lenei aso e pei ona i ai le Tusi Faitau Aso fai mai, mauga fiafia. Ia lea la ua ou suea se tala foi e faamatalaina ai po o le a lea mea o le fiafia. Ma o le ulutala o le tatou tala, o le sailiga o le fiafia, finding happiness. Sailiga o le fiafia, o le tala moni lava le tala lea. Sa i ai se seminar po o se mafutaga na faasilasilaina e faatatau i le mataupu lea, sailiga o le fiafia. 50 tagata na resitala e omai e faalogologo i le polokalame lea, ona o le tagata lea e fai ma tautalaga autu po o le main speaker o le aso lea, o le tamaloa tautaua foi lea o Billy Graham, the evangelist, le faifeau talai tautaua. O ia lea, lea na te faia le tautalaga autu o le aso, e uiga po o le a lea, po o faafefea ona saili le fiafia. Na omai tagata ma le fiafia e le iloa pe atoa se 2 itula o faalogologo i le tamaloa lea o Billy Graham a o faamatala le sailiga o le fiafia. Ae faateia i latou ina ua amata le polokalame, ia, ae sau Billy Graham, na o paluni ia e sau ma ia. Ioe, na o paluni, la popoa ua uma ona feula e tautau i magoa. Tama foi lea a tuu e float, a. Fai atu loa Billy Graham, ia, o le tatou lesona i lenei aso, sailiga o le fiafia, o le a amata faapea, tofu le tagata ma lana paluni, ma tusi ai lou igoa i le paluni. Ia, ua tau fai tusi uma igoa o tagata. 50 tagata, 50 paluni. Ia, a uma loa paluni e Billy Graham, alu loa Billy Graham ua tuu i totonu o le isi potu. E le tele tele ofi uma ai lava ia paluni ia e 50. Ia ona foi mai lea o Billy Graham fai atu i tagata nei, ia faapenei, o le a outou o i totonu o le potu lea, alu e sue mai lau paluni. Ia, 50 tagata lea ua o i totonu. 5 minute e tuu atu, sue ai lau paluni ona e toe susu mai lea ma aumai. Te iloa outou tamaiti, e uma le 5 minute e le i maua lava se paluni a se isi e i ai lona igoa. Aua foi lea ua o atu nei i totonu ua tulei e le isi le isi, ua fetuunai e le isi tagata le isi tagata, ua le kea lava le isi tagata i le isi tagata. Aisea? I le suega o lana paluni. A o le paluni lea, o lo o tusi ai le upu, lou igoa, a o i ai i luga le upu happiness. O lona uiga, o le paluni o le happiness. Lea la e o tagata e sue le latou happiness, ia a ua le maua, ona o lea e taia e le isi tagata, uunai e le isi tagata. Ua manatu ifo lava le tagata i le sailiga o lana happiness, o lana paluni, ua le naunau ai, ua pauu isi le floor, ioe, ua soli e isi. Ia, uma loa le 5 minute talalogo toe mai ma fafo, leai ma se isi e sau ma se paluni. Fai atu loa le tala a Billy Graham, e faapena uma lava le mea lea e tupu i o tatou olaga. E alu lava le tagata ia e saili lona fiafia. Ioe, e le kea po o ai e soli atu i le sailiga o lona fiafia. E le kea foi po o ai e uunai ese. Ioe, po o ai e afaina i le sailiga o lona fiafia. Ia, fai atu lea o Billy Graham, na faapea, tuu atu le isi 5 minute lea, na e alu lea i totonu o le potu, o le paluni e tau atu i ai, tago aumai, na e alu lea e sue le tagata, e oga le igoa le paluni. Te iloa outou tamaiti, 3 minutes ae tofu uma tagata ia ma le paluni. Tofu uma tagata ia ma le paluni. In 3 minutes. O la foi ua alu atu, ua alu atu aumai sau loa sue le tagata lea e ave i ai lana paluni o le happiness. O le lesona a Billy Graham, e faapena le sailiga o le fiafia. E le sailia faapito na, e saili lou fiafia i le isi tagata. Ioe. If you make the other person happy, you will be happy. Ioe. E foi mai foi le fiafia lena ia te oe, e fai mai foi e le isi tagata. O le aoaoga lena a le tamaloa o Billy Graham, le sailiga o le fiafia. E te le maua le fiafia pe a e alu lava oe e saili i lou malosi. Ioe, na o faafitauli ma faigata e fetaiai ma le tagata e saili le fiafia i lona malosi. Ae a o le tagata e saili le fiafia i le taumafai e fiafia le isi tagata, e le gata ina ia maua le fiafia, ae toe foi mai foi le fiafia ia te ia. Ia, ai e pei lava o upu a Iesu, a, fai mai Iesu, fai i le isi tagata le mea e te manao e fai mai i le tagata lena ia te oe. Do unto others as you want others to do unto you. Tamaiti, ia, o le tatou tala lena sailiga o le fiafia. A, ioe, saili fiafia i le taumafai fai se mea e fiafia ai le isi tagata. Ioe, tele lava o tatou e tau aimisa lava tatou, totonu o tatou aiga, ae taumafai fai se mea e fiafia ai le isi ou uso, lou tuafafine ia te oe, ia o ou matua. Ioe, faapena foi matua, fai se mea e fiafia mai foi, fiafia ai a tatou fanau e fiafia mai foi ia i tatou. A o le tatou tala lena tamaiti, ia manuia tele le tatou faigatuaga e le toe mamao, ia toe ae a tatou aoga. Ia manuia outou fanau. Pese 119, o le a tatou pese ai.